Señores, ojo cuando se vengan a pescar solos. Vea al vecino que tenemos ahí esperando, vea. ¿Sí lo ven, no? Ahí está. Ahí está el vecino, vea. Así la pesca es muy complicada. Con ese animal ahí esperando los peces grandes, pues muy difícil, pero vamos a ver qué suerte tenemos. Y que ya saben, mucho cuidado cuando anden pescando solos, miren bien para los lados y busquen campo abierto que ustedes puedan ver. Ojo pues.